Minu ülesanne on tuua Euroopast Eestisse Euroopa Liidu haridus- ja noorsoopoliitika. Euroopa Liidu haridus- ja noorsoopoliitika toob välja iga noore inimese erisuse ja annab talle võimaluse vastavalt oma soovidele ja võimetele saada oma parimad kogemused ametihariduses, võib-olla noorte vahetustes, üle-euroopalistes liikumistes, aga ka lihtsalt vabatahtlikuna põnevaid kogemusi saades. Tulge 25. mail valima ja loomulikult valige Eesti Keskerakond.